Hello, ladies and gentlemen. Today, welcome my castle, my paradise, because I'm like very garden. Follow me, please. Today I'm show you performance you my small collection, very wonderful watches, Swiss watches, only manufactured Longines. Proszę Państwa, witam Was serdecznie w moim urokliwym ogrodzie. Dzisiaj mam do przedstawienia Wam wielki zaszczyt pokazać moją skromną kolekcję odnośnie jednej takiej marki znanej na całym świecie od 1832 roku, jaką jest firma Longines. Oczywiście I'm very great honor my collection. Follow me please. Zaraz Wam przedstawię mam zaszczyt przedstawić Wam moją kolekcję zegareczków. Pokażę Wam. My paradise, mój raj, moja odskocznia po pracy. Mogę wreszcie troszeczkę odetchnąć od wszystkiego, bo nie ukrywam, troszeczkę siedzę w sporcie, w rehabilitacji, w masażach i nie jest to łatwa praca, tak więc ja też nieraz potrzebuję ukojenia. Ale dobrze. I am customer my collection maybe 10-12 years old. Od 10-12 lat już tak kolekcjonuję zegareczki. My collection Longines, only two watch quartz. Tylko moje dwa zegarki kwarcowe Longines. To są jedynie moje kwarcowe. Tak kolokwialnie się zabawiłem teraz w słowo. Mówią, to jest na oryginalnym bransolecie. Original bracelet, Longines flagship. Very wonderful, beautiful watch. Two watch, 270 euro. Za 1100 zł te dwa zegarki jestem w stanie oddać, komuś po prostu sprzedać. A dlaczego sprzedaję swoje zegareczki? I'm sell my collection watches, Swiss watches, mechanical watches, because I can new bought car. I bought new car. Po prostu chcę kupić nowe auto, dlatego też sprzedaję swoje zegareczki. Zbieram po prostu ekwiwalent pieniężny, bo potrzebuję na autko. Ale wracając, continued, Longines subsecond, 400 euro, 1600 zł. Longines 2500 zł. Even foil outsider case, nawet jest folia na zewnętrznej stronie koperty, wygląda jak nowy. Crown original, beautiful. Około 440 euro. This Longines. Next Longines 500 euro. W Polsce tak wiadomo, no, dla Polskim to tak 1900 zł trzeba zapłacić, ale jest to Longines, który wiele nie odbiega od współczesnych. U mnie 1900, a podobny możemy iść do salonu byle którego, musimy zapłacić za podobny około 5000. Tak więc jeżeli kogoś stać, mnie też stać. Ja na sobie mam Today my hand Żeżele Kurt, ale to są już troszeczkę droższe zegarki. Next Longines yes, 20th century, 1050 years, lata 50, caliber 23 ZS,
mechanism manual, mechanical, mechanism. This caliber 6952. Next Longines, gold, all gold, 14 carats gold, cały w złocie 14-karatowym, caliber 23 ZS, bardzo punktualny. Everyone, this watch it's good running punctual watches, because I'm 3-4 years review in the watchmaker. Co 3-4 lata oddaję do renomowanego zegarmistrza, robiąc im resus, przegląd, review, po to, aby po prostu to wszystko działało punktualnie. Dlatego tak więc everyone my watch is the running punctual mechanical watch. Nie ma, także nie będzie chodził. Next watch, Admiral Longines Blue Dial, beautiful case, caliber 6942, manual. Beautiful Longines original buckle, ears 60 ears,